Thank you for joining. How's it going, everybody? My name is Kris from the Asian American International Film Festival. I am the programming manager. This is the Q&A for Birds Watching. I have here today the director of Birds Watching, Kohei Inoue, and I'm just going to chat with you about your film, which I loved. I thought it was very interesting and very, very unique. It had a really unique style, and I understand it was all improvised. Can you talk about why that was your idea? はじめまして、私はクリスと申します。ニューヨークエイジアン・インターナショナル・フィルム・フェスティバルの、プログラムマネージャーをさせていただきます。今日はですね、バードワッチングを監督した井上康平監督を迎えて、Q&A をさせていただきたいと思います。井上監督の作品を私は見せていただいたんですけども、すごく、好きな作品でとっても興味深くてですね、すごく変わった演出方法をされてるなっていうふうに思いました。これは実は前編、ですね、即興、インプロで撮られたということなんですけども、そのあたりのなんていうかその監督の、演出手法とかそういうところをお聞きしたいんですけども、よろしいでしょうか。はい。普段は、広告とかをなんかやっていて、で、やっぱコンテを切るとか、そういうこともできるんですけど、やっぱこう人間の動きとかをより鮮明に描くにはどうしたらいいかっていうことで常々映画制作をするときに、考えていて、で、一つの方法として映画を面白くする一つの方法として即興っていう手段はあるんじゃないかなと思っていて、で、初めて、そのインプロっていうものを取り込んでみて挑戦してみたのが、この作品だったっていう感じですね。Usually, like I do like advertisement or commercial films, and so therefore I can definitely like come up with the storylines and also storyboards. Excuse me, yeah, that was storyboard. I can come up with the storyboards, but however, like when I shoot a film, I always think about like how can I express like human activity vividly? And this time, like I thought about that. Oh, maybe having actor improvise would be interesting. And then I tried it this time. あと、フランス映画みたいなものがやっぱり好きで、好きな作品のお芝居とかそういうものに影響を受けてやってみたいって思ったのもあります。Also, I love French films. I'm interested in French films, so that's why I wanted to try the style of the certain like films I like. That's amazing. I actually definitely perceived that influence. When I wondered about, with improvisation, you allow your actors to create their own character. Do you believe, therefore, that these characters are very similar to your actors? How much do you feel these were based on real people? ですね、それがすごい素晴らしいと思います。で、それをなんていうかこう監督の今回のそのトライされた手法っていうのは私もすごく垣間見ることができました。で、俳優陣にそうやって即興インプロビゼーションをさせるときにですね、どの程度なんていうか監督がその人たち本人俳優としてっていうかその俳優本人たちの姿を
見れたか。で、それがまた監督のその要求してるキャラクターとの、なんていうか、そのギャップとかっていうのは、そういうのありましたか？うん。なかなか、その本人、まずそのキャラクターを作る作業から始まったので、実際にこう役者たちとこうコミュニケーションを取っていって興味深かったのは、やっぱりただこう、セリフがないだけで、台本がある状態と同じだって役者陣は言っていて、それがすごい面白かったです。だからその質問の答えにはなってるかわからないんですけど、本人たちそのままの姿っていうよりは、そのフィクションをドキュメンタリックに撮るというか、そういう作品だったのかなとは思っています。I'm not sure I'm answering your question, but um, so when I have them creating their characters, so the actors are saying that, well, the, I didn't provide them any lines, but there was a script. I see. So therefore, that was very interesting, like a point of view they had, and I believe that it's like a basically like the actors. It's basically like my feeling that like I felt that like it was like a documentary film, and by actors playing the characters. I think that in a way, this film has a very defined location. It's based around this trip that the characters embark upon. I think that in some ways you allow the location to improvise. There is an interesting moment where a character reacts to the weather, which you probably did not plan, right? There's this wind that that somebody reacts to. What was the level of sort of planning around that location? To what extent did you tour it beforehand or have an understanding of what it would be like before you began production? この作品で私が思ったのは、すごくなんていうかすごくなんていうかはっきりした、すごくロケーション撮影現場っていうのを私は感じたんですけども、で例えばその撮影現場ロケーションでですね、例えば天気、その日の天気がすごくその俳優たちが即興するときにすごく影響を与えたとか、なんかそういう面で、例えばもともと撮影前に計画してたことと、実際になんていうか撮影するときにその天気とかそのロケーションの景色とかそういうものから影響されて俳優たちの演技とかこの撮影が変わったっていうことありましたか？これはすごいあって、もともと、その、なんだ山に登っていく、なんて言うんでしたっけ、ロープウェイか。ロープウェイのシーンで、はい、ロープウェイのシーンで、山の頂上に登っていくっていう、本来書かれていたシナリオと、その、実際に起きたもの、実際に目の前にすることに対してのものっていうのは常に順応しなきゃいけなかったんですね。お金もないし、撮影用指もなかったので、なので、ロープウェイのシーンなんかは、本当に風が強すぎて、運行休止になっちゃったりしてたので、現場でこちら、スタッフ側も即興に準じて、本当はこう山の上で会話をするっていうシーンだったのを、
下で何かこう行動を起こさなきゃいけないってことで、即興で、シーンを作って、即興で役者たちにお芝居をしてもらうっていう作業をしたりはしました。天気によって、シナリオと芝居を変えるっていうのはすごい、影響を受けたと思います。Yeah, I guess you're right. For instance, do you remember the scene that there was like a tram going up on the mountain? And we planned to shoot that scene up on the mountain. However, it was actually the out of service because the the high strong wind on that day. So therefore, we have to change the plan to shoot a scene like shoot a scene not on the mountain. Therefore, like we really have to be flexible because due to the weather changes, or stuff like that, with a very limited budget and time. Yeah, it's very impressive. I think, I've watched this film with a few people, and everybody always mentions the music. Can you talk about the score? It has a very sort of experimental style. 本当にすごいそのシーンすごく感銘を受けました。で、この映画は何人かで鑑賞させていただいた時にみんながですね言ってたのが音楽がすごくやっぱりこう良かった、なんかすごく印象に残ったっていうふうに言ってまして、で、すごくこれはなんか実験的なすごいなんかこう音楽だったんですね。そうですね。その音楽も実は即興で作って、スタジオでその音楽の菅原さんが僕の目の前でスコアを書いてこんな感じかっていう風にやってました。現場中の、スチール素材を先に送って、でそこからシーンを想起させてもらっ菅原さんが想起して、で即興で音楽を作っていくっていう作業で進めました。Oh, thank you very much. Actually, my composer, Mr. Sugawara, composed the music like he improvised it. Like when I send that like still photos image of that my film, and he improvised that. He basically like composed the music right away. Mm-hmm. Very cool. So everything improvised. Yeah. これが素晴らしいですね。なんかすべて即興で作られたっていう。It's very impressive. Do you feel that because it was improvised, you did not know maybe what genre it might be? So do you think genre was like romance, comedy? Did you have some plan about that aspect? 即興でやっぱり全部作られたということなので、例えばこの映画がどういうジャンルになるかっていうのは先にもうなんていうかこう計画されてましたが、例えばこれはロマンティックコメディでしょうか、どういうジャンルだとジャンルに入る映画だと思いますか？僕は喜劇だと思って作ってました。コメディだと思って作ってるんですけど、それはお客さんがどう見てくれるのか、いろいろ見せた人たちには意見があったりするので、そこは面白いなと思ってます。I intended to make this film as a comedy. However, I'd like to leave it up to the audience, and each audience has their own opinion. So, like, let them decide I see. Yeah. what the genre is. I see. I was also very interested because this film, it is about 4 people, really 2 couples, but you also have these other characters that appear later.
the blonde-haired woman, and the runaway student. What was the significance of those extra characters? この映画、基本的には4人の主要なキャストが、いるんですけども、その後に高校生の男の子と、あとなんていうか流木のアーティストの方が、後で出てくるんですけども、この2人のキャラクターの意味っていうのはどういう意味があるんでしょうか？基本的にその僕の映画を作っていくときに考えてるのは、メインのキャラクターとそのサブストーリーで出てくる少年っていうのが個人的なキーワードとしてあって、で、そのまあ大人なのか大人じゃないのかわからない彼らのお話と、その少年性っていうピュアな部分っていうものの対称性みたいなもの、2つのその持って異なる人格みたいなものを、一つで表現したいなって思って、サブストーリーを入れてるといったイメージで書きました。So like I had I came up with the keywords of the 4 main adult characters and then high school boy. And even though like those like adult characters kind of like in between like you know adult kids and also adults. Yeah. And so therefore like 井上監督すみません、もう一度ちょっとお願いできますかね。これわかりました。その大人と少年の、対称性、まあ、忘れかけていたもの、忘れているものを大人として描いて、少年たちは、そのピュアな部分、その二軸で、ストーリーを描きたくて、キャラクターたちを考え出したといった感じです。So it's about a comparison between adults, poor adults, and the high school boy. Those adults are basically forget about like when they were younger. And high school boy is not mature. I really wanted to express that. So that the comparison between like adults and then high school boy. Thank you so much. You mentioned French cinema. Besides cinema, what were some of your influences? So non-film influences. 先ほどフランス映画にすごい影響を受けたっていうふうにおっしゃってたんですけども、例えば映画以外に何かその自分のやっぱりその映画制作に影響を与えたっていうものはございますか？でも結構音で映像を作ったりしたりするので、音楽っていうのは結構影響を受けてるとは思います。I guess I believe that I'm definitely influenced by sound or music. 音楽っていうのも入りますかね、それって。そうですね。Okay, let's say, yeah, I'm definitely influenced by a sound and music. Thank you very much. Is there anything else? Is there anything else that you want us as an audience to know about this film that has not been mentioned?
まだ何かおっしゃってないことで、例えば私たちとか観客にお伝えしたいことってありますか、この映画について。うん、まあ、まずその、映画についてはないですけど、まあ、アメリカの方々がどういうリアクションをするのか、それがすごい楽しみですとお伝えください。あ、了解です。I don't have anything to add about my film, but I'm really interesting to know how American audience think about my film, how they react my with my film. I'm looking forward to knowing that. I think that in my experience, I've watched many Japanese films, and I feel often they can be the most simple, conventional films, but also the least simple and conventional films. It's the two extremes, and I think that I definitely prefer the unconventional films, and I think that that is birds watching. Jun-san, does that make sense? Okay, yeah, yeah, I think so. そうですね。私の経験から言って、今まで見てきた日本映画っていうのは、本当になんていうかシンプルで、オーソドックスな手法で撮られた映画か、それが全くその反対でもう、すごく実験的で、そういうオーソドックスやない手法で撮られた映画っていうののどっちかっていうふうに私は思っていて、で、今回の井上監督の作品の、バードウォッチングは、すごくやっぱりその実験的でオーソドックスでない手法で撮られた映画だと私は思います。ありがとうございます。Thank you very much. I think we have time just to ask, what's next? What's your next project? すいません、そうそう時間がなくなってきたので、そうですね、次回作について何かお話をお聞かせ願えますか。僕の作品群で、なかなかこう、メインが女の子になっちゃうことが多いので、次はその男の話というか、まあ、なんか友情とかそういうものにフューチャーした作品をそろそろ撮りないかということで構想中です。My previous films basically focusing on the like a female character as a main character. So in my for my next project, so I'd like to have a guy's I mean a male character as a main character, and I would like to shoot about shoot about like kind of guy's friendship. Oh, that's great. We'll look forward to that. それはいいですね。すごく楽しみにしてます。頑張ります。Thank you so much.